Hello guys, Kangkan channel sopé noluk appíngém kumríksudung. Silo ngo biotikromi onusthan ektangko noluk kolopé bomabila gídungku. Guys, ngoluk Diri dolusok boyojeshthon miné aum kopé golíktak, édé miné aum dok asin doyingko supak ngolu ajjoko taiyé. Buluk boyok rídé komeo 100 par kabo. Émpila buluk smriti légangé ngo sé buluk asin doyingko tatpé émna, bulum golíktak supak ajjoko, buluk asin doyingko tatpolai. Yaya, nok amin okkon? Roymoti Kutum. Ajjok jurok ampé luto, tatbékma. Roymoti Kutum. Yayoké agom dé putte ma, ai kamala. Ai kamao. Yayoké boyok édí kabon? 120 bosor ka. 120 bosor ko? Ba. Émpigela jen na, ayola dung tani sé? Besi lupung, bampa mingut botte kab, gai kab. Gai kudi kab, mímbíré bomkanta. 50 son do, 1950 son do nolu gai mímbíré boi? Mímbíré bo. Bhumikompo idak lédu do? Bana sin jongam kabu ngolu. Odokké logote sé ngoluk omé sin golíktak. Ngoluk omé tu nolu kangkiné dakbo, bikhekbhabe ngo Kangkan channel sopé bím sin ngo invite tak. Sé ngoluk o bí. Kangkan channel kumríksudung. Takam Mising ém kumríksudung. Odokké aru boyosthona miné ako goglíkla létak, bík logo dosin ngolu kangkinsupola. Takam Mising ém ngo kumríksudung. Ngo Labonyo Doley émtang ngo aminém. Odokké ngokké boyok 110 bosor kika. Guys, odokké Kangkan channel sopé ngolu dorkhok anik sin goglíkla létak, buluk logo dosin ajjoko kangkinsupolai. Takam réngamém kumríksudung. Ngok aminém Aineswari Kutum émta. Takam Mising ém kumríksudung, ngok amin Sibonat Kutum. Guys, Kangkan channel sok biotikromi onusthan sopé airupé tutok mujjoné, odokké dumdum lupi manjoné, odokké sojo solamné, kola kukoli keijonman ko goglíktak, édé kola kukoli appídok logot do ngolu kangkinsupolai. Supakké airupé tutok mujjoné, sé ngolukké Diri dolusok ménggésunam tutok mujjoné sok logot lo ajjoko kangkinsupolai, bík introduction ko tatpolai. Kangkan channel sopé kumríksudung, ngok aminém Migang Hari Prasad Patir émtak, ngo ajjo rokkobo tutok tapungém mula aipé aipé médak, odokké ngo kisti losin ngo aipé ngo gumrak dol losin ngo aipé gímín kedo, dokké sémmípé ngo yampo dopé ngo mujara dupé émna ngo Mising réngamém ngo kumríksudung. Odokké supak ngolu airupé lupi dumdum manjoné bík logot do kangkinsupolai. Kangkan channel sopé appíngém kumríksudung, odokké ngok aminém Pranjit Kutum émta. Supak guys, ngoluk dolung sokké airupé dumdum manjoné sé Hari Prasad ké lélo gímínna dung, bík logot dosin ajjoko kangkinsupolai. Takamém kumpasudung, ngok amin Raj Kutum, odokké Kangkan channel sé goglíkla aipé mépodung. Guys, odokké airupé sojo solamné ngoluk dolung sok mímbírani ko goglíkla létak, édé mímbírani dém sin kangkinsupolai. Takamém kumríksudung, ngok amin Priyanka Kutum, ngo Jiadol Lihiri sokké. Takamém kumríksudung, ngok amin Dulumoni Kutum. Guys, supak Hari Prasad ké tatpopé tutok munam ko tatpolai. Odokké mímbírani ko dung, buluk sonam ko sin kapolai. Odokké supak no sékké oi nitomém mutgela léngkanyen raijém. Réngamém kumríksudung, ngo supak Toraboti yayoké oi nitom ko ngo mulla léngkanpé médung. Guys, supak Hari Prasad ké tatponé tutok munam kola, odokké sé konéng ani sok sonam ko ngolu kapolai. Tutok munnam sé tatpo tatpo tallangong dungkandak, aru talli tíla dudak. Supak guys, aru ektangko ngolu tatpolai. Guys, tatpo tatpo tutok monnam sé tatmanola dungkandak, asiném rongki rongki modak. Aru sémmípé tatla dulu tídak. Émpigela সময়ৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি supak ngolu অনুষ্ঠান sém sogolok সামৰণি মাৰিব লাগিব। Odokké ngolu আগন্তুক দিনত sémmípé nolukkolopé ainé ainé video ngém bomabila gíyeku. Odokké guys, ngoluk video sém kanggela nolu like bilang, share bilang, odokké channel ém subscribe madagmílo subscribe bilang. Odokké guys, silo sogolok mépodubo. Bye bye.